Mae'n wythnos gwin Gymru a da ni'n blasu gwinoedd Cymreig a dwi'n mynd i bod yn anturus heddiw efo gwin pefriog coch o Gymru. Pwy sy'n meddwl? So gynna i y range eang o gwinoedd o Gymru a sparkling o Gwinllan Anchor Hill just tu allan y dre Fynwy. Mae'n dod o y grawnwin ydy Triumph. Wahanol iawn. Ond be dwi'n meddwl amdan heddiw is sut mae'n mynd efo bwyd y môr. A gynna ni stwff perffaith yma. Draenog y môr, mecryll, cregyn gleision a scallops hefyd dwi'n mynd i roi. Be dwi'n awgrymu wneud ydy wneud stew, fish stew, efo dim bach o chorizo, Tomatoes, ac i paru efo gwin ti angen rhywbeth eitha mawr, mwy na ysgafn gwyn, a gwin coch pefriog. Mae yna lyfli o ffrwyth ar y trwyn, ffrwythau coch, mwy o duon, rhywbeth fel yna ar y palate. Mae'n sych, mae'n ychydig o tannins, ond efo'r y stew, efo'r y tomatoes a pysgod a chorizo o bob dim, mae'n mynd i paru yn wych. Mae'n wych i cael gwin fel hyn cael ei wneud yng Nghymru. Mae'n organic, mae'n biodynamic, mae stad eitha mawr tu allan Drefynwy. So mae'n ddiddorol iawn. Rhywbeth hollol wahanol. Porth i blat. Tyma, cael bwyd iach o môr o gwmpas y wlad. Be sy'n well efo gwin o'r y glad ni, gwin coch, pefriog o Gymru. Triwch fo.